Yeah, ni madoka na watu bashi. Nafara bojoa barmi. Ndio. Na ndio. Nanga zandi fi Mazwale. Ndio fi mjazi. Ba fi mjazi. Bana zo kuti bashimeta. Sokoto tamsaso pets. Sokoto tamsaso. Para nende bafuna bazdiba. Nanda nchibafuna. Bacho funa bazandi. Ndona riko divana za. Ndona riko divana ti. Zamazo zinonoto abangana bakuma. No, kama Mazwale ne. Nati na chedu yetonga machelo nga mpagai. Bana banamela ngabugai. Bichia. Aba mbuzela banamela ngabugai. Afutilanda. Bojo. Bojo. Ati abako twazuno. Lichitwa kabichana. Yeah, lichicha. Namane, nenda ntibone ndabadiba. Toba. Ati abafuna bazdiba. Hey, let's go. Nazila zibia ziboto bila tumbo. Sada mumuseni oto ulevela kuwe. Api kuwe itinayon aja tobe ya rwayo. Nazina ngahongo. Ya. Atuya wana matuka mtu watumele. Ndowe kamiru muna. Ngoro rara. Na chata zorora nuko pega nyana. Wajau. Pega ya. Zazo tendo tambula. Zinako tena masema mangi. Angei makore niwe una matsulo. Una matsulo abutia. Una matsulo abutia. Dova na matsulo abutia. Una matsulo abutia. Asaba tuwoteni. Arwo vanu sema mena kotsorta tuna matsulo bone. Banengi samani puchaki. Wakati sabela man. Babora man. Masondo rolanda rapan. Yeah, arepan. Matres gisin se zorugan se batonga panda batu naralonda kunda mtendero. Uboko tsanu watatul. Chikachera mtu singoli zaru para. Urono mpajigedo kotonga ngacho. Upuwa burukunen kaza lichitatanyisa. Achibori burukandi ya onda brada mpanda sana nganga kukai. Nato andiko kolerwa. Atuna fora. So I wanted to plug you guys onto something very, very exciting. Like, I am personally excited about this. It's a social networking site called Zwachitangani. So URL being www.zwachitangani.co.za. Social networking site Yutomonga Vanavamkara Ziggy and a friend of his. And it is so exciting. Like, I am so excited because one, you know, support a black child's dream. But other than that, parking that, there's a dislike button. So for instance, if I posted this video and you decided for some reason you didn't like it, you just get to dislike it. You don't get to zip and I like your picture. No, you dislike it. Number two, no, there we shove. To show or yes, I want to shove you. So, you know, get on it, tell your friends about it, share this post and get onto it. Cheers, bye.